Le vent et les plumes. Esse fiok. Dans un ciel balayé par les nuages, un aigle majestueux fendait l'air à toute allure. En bas, sur les toits d'une ville tranquille, un pigeon gris l'observait, les yeux brillants de rêve. « Un jour, moi aussi je volerai haut », soupira le pigeon. L'aigle, entendant ces mots portés par le vent, descendit en une spirale gracieuse. Il se posa près du pigeon, ses ailes gigantesques repliées comme un manteau de légende. « Tu veux voler haut, petit ?» demanda l'aigle avec un sourire doux. « Plus que tout », répondit le pigeon. « Mais je suis trop ordinaire. » L'aigle hocha la tête. « Alors viens, le ciel appartient à ceux qui osent. » Il montra comment écouter le vent, comment s'élever sans lutter, comment danser avec les nuages au lieu de les craindre. Le pigeon battit ses ailes, une fois, deux fois, puis il prit son envol. D'abord maladroitement, puis avec une grâce surprenante. Tous en bas levèrent les yeux. Un pigeon planait avec un aigle. Depuis ce jour, dans cette ville, on raconte qu'il n'y a pas de vol trop grand pour ceux qui osent croire. Il était une fois, dans les eaux profondes du Pacifique, un jeune plongeur nommé Léo. Il ne cherchait ni trésor, ni gloire. Il cherchait le silence. Un jour, alors qu'il descendait plus profondément que jamais, il sentit une vibration, douce et grave. Il leva les yeux. Et là, immense et majestueuse, une baleine bleue. Mais elle ne nageait pas, elle flottait, immobile, triste. Curieux, Léo s'approcha doucement. La baleine ouvrit un œil, puis un chant retentit. Un chant si beau, si ancien, qu'il fit pleurer la mer elle-même. La baleine était seule depuis des années. Son chant n'avait jamais trouvé d'écho. Jusqu'à aujourd'hui. Car Léo, lui, ne répondit pas avec un autre chant, mais avec un simple geste, il posa sa main sur son flanc. Ce jour-là, le silence de Léo rencontra la voix de la baleine, et l'océan retint son souffle. Depuis, chaque matin, ils se retrouvent, l'homme du silence et la voix des profondeurs. Deux solitudes unies par le bleu. Dans un coin tranquille de l'océan vivait un petit poisson clown nommé Pico. Pico était curieux, rêveur et un peu trop téméraire. Il adorait explorer au-delà des coraux colorés, là où les poissons ne vont jamais. Un jour, il croisa le chemin de Brume, un énorme requin gris à la mâchoire redoutable. Mais Pico, au lieu de fuir, lui dit simplement « Tu es très grand, mais tu as l'air très seul. » Le requin, surpris, resta silencieux. Personne ne lui avait jamais parlé comme ça. Chaque jour, Pico revint. Il apportait des coquillages, racontait des histoires. Et petit à petit, Brume apprit à sourire. Oui, même les requins savent sourire. Un jour, une tempête éclata. Pico se retrouva pris dans un courant violent. Mais avant qu'il ne soit emporté, une ombre rapide fendit l'eau. Brume, il attrapa Pico entre ses dents, sans le blesser, et le ramena sain et sauf. Depuis ce jour, un petit poisson et un grand requin nagent toujours ensemble. Et l'océan se souvient que la peur ne résiste jamais à la gentillesse. Dans le grand silence bleu de l'océan, une vieille tortue de mer nommée Malia avançait lentement parmi les coraux. Chaque jour, elle passait devant un récif où vivait un minuscule hippocampe nommé Zéphyr. Zéphyr était curieux, rapide, un tourbillon de questions. Malia, elle, parlait peu, mais écoutait beaucoup. « Pourquoi tu vas si lentement ?» demandait Zéphyr un jour. « Parce que je regarde tout ce que je traverse. Le monde est plein de choses qu'on oublie quand on va trop vite. » Intrigué, Zéphyr décida de nager au rythme de Malia juste pour un jour. Ce jour-là, il vit des étoiles de mer cligner doucement, des méduses danser en silence et un poisson-lune faire des bulles de rire. Chaque jour suivant, Zéphyr nagea un peu moins vite. Il raconta des histoires à Malia. Elle lui montra des trésors invisibles. Un soir, pendant que le soleil doré glissait sur l'eau, Malia dit « Tu m'as appris la joie des questions. Et toi, qu'ai-je pu t'offrir ?» Zéphyr répondit « Tu m'as appris à danser lentement et à voir. » Depuis ce jour, la tortue et l'hippocampe sont devenus une légende sous-marine, la sagesse qui glisse et la curiosité qui tourbillonne, au même rythme. Parfois, ralentir, c'est découvrir ce qu'on n'avait jamais vu. Dans un petit village entouré de champs dorés, vivait un vieux chien nommé Moka. Ses pattes étaient lourdes, ses yeux fatigués, mais chaque matin, il sortait regarder le lever du soleil. Un jour, un papillon bleu vif se posa sur son museau. Moka éternua, surpris, et le papillon s'envola en riant, ou du moins, c'est ce qu'il imaginait. Chaque jour après ça, le papillon revenait.
Ils dansaient autour de lui, se posaient sur sa truffe, sur ses oreilles, sur sa patte. Moka retrouvait son énergie. Il courait, il sautait, il tournoyait sous le ciel, comme un chiot. Les enfants du village venaient le voir et riaient de le voir aussi heureux. Mais un matin, le papillon ne vint pas. Moka attendit 1 jour, 2 jours, 1 semaine. Le vieux chien retourna s'allonger dans l'herbe, le regard perdu dans le ciel. Puis, un autre papillon arriva. Puis, un deuxième. Puis des dizaines. Ils tournoyaient au-dessus de lui, comme une danse lente et douce. Et à cet instant, Moka ferma les yeux, le cœur léger, comme s'il avait trouvé sa propre paire d'ailes. Un vieux chien, un papillon. Parfois, ce n'est pas la durée d'une amitié qui compte, mais ce qu'elle réveille en nous. Et parfois, l'amour donne des ailes. Le serpent et le mille-pattes, la leçon des 1000 pas. Dans une forêt tropicale dense, vivait un serpent élégant, rapide et rusé. Il glissait avec fierté entre les feuilles, persuadé qu'il était l'animal le plus agile de la jungle. Un jour, alors qu'il se reposait près d'un ruisseau, il aperçut un mille-pattes avancer lentement sur une branche. Le serpent se mit à rire. « Avec toutes ces pattes, tu dois mettre une éternité pour aller n'importe où !» Le mille-pattes s'arrêta, puis répondit calmement « Ce n'est pas la vitesse qui compte, mais la direction. » Le serpent, piqué dans son orgueil, proposa un défi. Une course jusqu'à la grande pierre de la clairière. Le plus rapide gagne. Le mille-pattes accepta. Le départ fut lancé. Le serpent filait comme le vent, sûr de sa victoire. Mais au milieu du chemin, il rencontra un buisson épineux. Trop pressé, il s'y précipita et s'en mêla. Pendant ce temps, le mille-pattes avançait patiemment, contournant les obstacles avec soin. Quand il arriva à la clairière, il trouva le serpent coincé et frustré. Avec douceur, le mille-pattes l'aida à se libérer. Le serpent, touché par ce geste, baissa la tête. « Je t'ai jugé trop vite. Tu m'as montré qu'il vaut mieux avancer avec sagesse que foncer tête baissée. » Et depuis ce jour, ils ne se sont plus jamais moqués l'un de l'autre. Ensemble, ils ont appris à mêler vitesse et prudence. La sagesse avance doucement, mais elle va toujours plus loin. Dans une grande forêt douce et dorée, vivait un petit ourson curieux nommé Boubou. Chaque nuit, il observait la lune briller comme une cuillère de miel suspendue dans le ciel. Un soir, affamé mais sans miel, Boubou suivit un bourdonnement délicat. C'était Zélie, une toute petite abeille qui ne dormait jamais. Elle volait seule, loin de sa ruche, pour chercher le nectar le plus rare, celui des fleurs de lune. « Pourquoi tu ne dors pas ?» demanda Boubou, fasciné. « Parce que je veux offrir à ma ruche un miel qu'ils n'ont jamais goûté, le miel de minuit, » murmura Zélie. Touché, Boubou l'aida à trouver ses fleurs, grimpant les arbres, traversant la rivière et éclairant son chemin avec des lucioles. Ensemble, ils cueillirent juste assez de nectar pour une seule goutte de miel. Mais Zélie, au lieu de le garder, déposa cette goutte sur le nez de Boubou. « Parce que tu m'as aidé sans rien attendre, » dit-elle. Ce soir-là, Boubou comprit que le miel le plus doux, c'était l'amitié. Et toi, à qui offrirais-tu ton miel de minuit ?